Саха киһитэ омугунан киэн туттар ытыгылыы үөрэнэригэр аан бастаан Өксөкүүлээх Өлөксөй айымньытын хайаан даҕаны ааҕыахтаах дииллэр. Бүгүн Кулаковскайдар балаҕаннарыгар уот саҕаллан Алексей Алексеевич Елисеевич Кулаковскай төрөөбүтэ 145 сылын көрсө Өксөкүүлээх сардаҥата диэн сылын ахсын тэриллэр тэрээһин далаһатын уурдулар. Ураты күнү Тааттаттан биир идэлээхтэрим сырдаталлар. Таатта литература уонна ойуулуур-дьүһүннүүр искусство музейыгар Кулаковскайдар балаҕаннарыгар көмүлүөк оһоҕо оттулунна. Алгыс тылынан айхалламмыт уоту Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнэ Рива Рясовна Кулаковская тымтыгынан ылан мустубут дьон чүмэчилэрин уматта. Мантан ыла сыл ахсын кулун тутар 16 күнүгэр Өксөкүлээх сардаҥатын уматан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара диэн үөрүүлээх сонуну иһитиннэрдилэр. Ити наһаа үчүгэй. Үйэ ас сохорумнуллуо оһоҕо Михаил Ефимович кырдьык кырдьык наһаа үчүгэй тугу киллэрдэ. Этиини киллэрдэ. Ону ыччаттар туохтуохтара ол салҕаан бара туруохтара, дөксө дириҥник үөрэтиэхтэрэ. Өксөкүлээх сардаҥата Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ситимин оскуолаларыгар бэрилиннэ. Онон биһи бу сардаҥаны улууспутугар баар оскуолаларга тарҕатыахтаахпыт. Саха омук сайдыытыгар олоҕун анаабыт, дьолун-соргутун туһугар туруулаһан үлэлээбит улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй сүдү аатыгар сүгүрүйэн улуус салалтата, общественноһа, кэлбит ыалдьыттар уонна оҕолор мэҥэ өйдөбүнньүккэ сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, уруй-айхал тылларын эттилэр. Саха киһитэ сахатынан киэн туттарыгар, кини бэйэтин омугун ытыгылыырыгар уонна омугун туһунан инникитин туһунан толкуйдууругар аан бастаан Өксөкүлээҕи ааҕыахтаах. Ону биллэн турар Өксөкүлээҕи бүтүннүү ылан ол интеллигенцияҕа суругун, айымньыларын барытын аҥаар кырыытыттан ааҕан кэбиһэр табыллыбат. Өксөкүлээх киһини кытта олоҕун тухары тэҥҥэ аргыстаһыахтаах. Ол туһунан мин ыччаттар, оҕолор умнубаттарыгар баҕарыам этэ. Дьоро бэлиэ күҥҥэ биир дойдулаахтара Ытык Күөлгэ өрөгөйдөөх үбүлүөй сылын кэккэлэһэ туран ойуулаан көрдөрдүлэр, кэнчээри ыччатыгар анаабыт кэс тылын дорҕоонноохтук эттилэр. Парасковья Татаринова, Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха сиригэр быйыл бары билэрбит курдук ураты сыл, ол курдук Саха автономнай республиката төрүттэммитэ үйэ буолар. Ону сэргэ автономияны уһансыбыт улуу дьоммутуттан биирдэстэрэ Исидор Барахов, Степан Аржаков уонна Степан Гоголев курдук политическай деятеллэри уһуйан-такайан таһаарбыт Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүүлээх Өлөксөй быйыл төрөөбүтэ 145 сылын көрсөбүт. Улуу убайбытыгар сүгүрүйэн бүгүн пааматынньыгын анныгар биллэр-көстөр бас-көс дьоммут мустан сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Таатта муниципальнай тэриллии дьаһалтата. Таатта улууһун түмсүүтэ көҕүлээһининэн Дьокуускайга Өксөкүлээх Өлөксөй пааматынньыгар сибэкки ууран чулуу киһи олоҕун, оҥорбут үтүөтүн өҥөтүн ахтан санаан ыллыбыт. Манна ыраахтан чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар кэллилэр. Кулаковскайдар халыҥ аймах муһуннулар. Алексей Елисеевич пааматньыга Саха сирин историятын кэрэһитэ, бүтүн норуот сүгүрүйүүтүн бэлиэтэ. Манна даҕатан санаттахха Өксөкүлээх Өлөксөй памятнига бу доҕордоһуу болуоссатыгар 2002 сыллаахха турбута. Бу памятник оҥорооччунан народный худуоһунньук Афанасий Романов буолар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Өксөкүлээх сиэнэ Раиса Риасовна Кулаковская кэлэн эһэтэ бүтүн норуокка түскэ сүбэтин, томторго соргутун быһаарда. Өксөкүлээх Өлөксөй норуотта доҕордоһууларыгар улаханнык баҕарара. Ону ол туһунан Россияны кытта биир буолуу политикатын аан туруорсубут киһи кини тугун вератын итэҕэлин итэҕэйиэххэ, кини эрэйин эрэй гыныахха, кини дьолун дьол гыныахха диэн маннык улахан улуу омук быттыгар-хонноҕор састаппытына сахалар үйэбит уһуоҕа диэн. Кырдьыга да оннук буоларын бүгүн Преображенскай соборга эмиэ эттилэр. Саха сирин олохтоохторугар православие киирэн олохсуйбута түөрт үйэ буолла. Онно Өксөкүлээх Өлөксөй төрүүрүгэр бэйэтэ сүрэхтэнэн, итэҕэли ылынан олоҕун олорон ааспыта. Господи помилуй, Бог преснопамятном рабе Божий, Алексей. Аҕабыт эрээсэтин кэнэн халдьыылатын хамнатан лампаадатын бурулатан малыыппа аахта. Айыы таҥара Өксөкүлээх дууһатын сырдык ырай киинигэр илдьэ сылдьарыгар панихида ыытта. Мы молимся за Алексея Алексеевича Кулаковского, чей юбилей мы отмечаем. Символично, что это происходит Великим постом, идет Великий пост. Великим постом вообще э, особая молитва за усопших. Кылгас сулууспа кэмигэр блогер, бастакы президент Михаил Николаев көмөлөһөөччүтэ Николай Барамыгин сырытта. Күн өтөрүнэн чулуу киһи 145 сылыгар Михаил Ефимович Өксөкүлээх Сардаҥата диэн чүмэчи уматыытын көҕүлээбит. Академия бүтүннүүтүнэн бу чүмэчи умайар. Онно биһиги эмиэ кыттыһаммыт бу уоту тыыҥҥа эмиэ ахтыбыт. Чүмэчи уматыыта ити уонна республикаҕа барытыгар киэҥник тарҕаммыт мероприятие быһыытынан, сиэр-туом быһыытынан ити бастаан. Михаил Николаев Сэбиэскэй Союз кэннэ историябыт саҥа страницата арылларыгар Саха сирин епархията хат сөргүтүллэригэр көмөтө улахан этэ. Якутская уонна Вилюйская епархия диэн тэриллэн сүҥкэн уларыйыы буолбута. Көнөтүн эттэххэ Өксөкүлээх Өлөксөй философскай көрүүтүн олоххо чиҥник киллэрбитэ. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.